Pinang khlaimani Patal Kanya nakar ma sannai. Bubagrano hanang pinang khlaimani Patal Kanya nakar ma sannai. Yakhe choba cholinai. Yakhe choba cholinai. Choba kotor cholinai. Choba kotor cholinai. Patal Kanya kangal. Patal Kanya kangal. Patal Kanya hai hai. Patal Kanya hai hai. Patal Kanya lipat jak. Patal Kanya lipat jak. TPF murdabad. TPF murdabad. BJP ni dalal Patal Kanya husiar. BJP ni dalal Patal Kanya husiar. BJP ni dalal Patal Kanya husiar. Bangladeshi dalal Patal. Kotor cholinai. Patal Kanya kangal. Patal Kanya kangal. Patal Kanya hai. Pinang khlaimani Patal Kanya nakar ma sannai. Bubagrano hanang pinang khlaimani Patal Kanya nakar ma sannai. Yakhe choba cholinai. Yakhe choba cholinai. Choba kotor cholinai. Choba kotor cholinai. Tipra Motha ayuk lokthok. Bubagrano hanang pinang khlaimani Patal Kanya nakar ma sannai. Bubagrano hanang pinang khlaimani Patal Kanya nakar ma sannai. Yakhe choba cholinai. Yakhe choba cholinai. Choba kotor cholinai. Choba kotor cholinai. Cholikha, cholikha. Cholikha, cholikha. Patal Kanya hai hai. Patal Kanya actually Chandan Chatterjee ni dalal. Chandan Chatterjee ni dalal. BJP ni dalal. Patal Kanya 10 tarigo lai thangkha. Human rights 16 tarigo khlaimani mane tamo, aboni jobab ridi Patal Kanya. Te bo burikha. Bini kormi rokno twiya konoi burikha chini media rokno. Media ni I card kwrwi, ID card kwrwi hinoi Patal Kanya media no siniya. Burikha. Ang Patal Kanya no sungna muchungo. Patal Kanya no ang sungna muchungo, nini ID card to tong Patal Kanya? Patal Kanya ni jodi ID card kwrwi hinkhe nono bo chwng siniya, nono jodi thabra phungnwi phungtham rikhe Patal Kanya, nwng aboni jobab tamo rinai? Patal Kanya nini ID card to tong, have you ID card Patal Kanya? I asked you, give us answer. Thank you, all the best. Kuchuk kharek, kuchuk kharek. Kuchuk kharek. Hijra, hijra. Hijra, hijra. Protest rally khailai tonglai je bubagra satokgwi tong wngjakmani no twi, hingkhe tabuk se chini se twi, TPF ni bwkhak twi rogo bahai suraha kok kwchak. TPF ni bwkhak twi tabuk porjonto kono dukho prokash phang khaiya ko, bok tabuk gur birodhi ebong tabuk porjonto TPF ni kono bongni protikriya chwng sai maya ko. Je karone raja ni thani bo khoma ma sannai ebong TPF rok chuno jebabe rajano opoman kheka, raja chini icon, abo chini thani somosto gota somajni thani ekta chini protibad khaina dorkar ebong Tipra Motha tei saka are TPF Patal Kanya tei saka bini dol je raja Debbarmani raja se ebong bo somosto gota somajni raja. Je jatini 186 jona raja tomo raja tini Pradyut Kishore, o jati bahai khe tini Bangladeshi wngman, o jati bahai khe tini bideshi wngman. Abo chini gur protibad, rajano chwng jotono manio, 19 dopha jata Tiprasa rok, 19 dopha jati, Abono je opoman khaimani, aboni gur birudde, sudu Kamalpur ya, sudu wngya sara ta Tripura somosto gota somaj, tini aboni birudde wngwi chwng gorje uthogo, ebong chwng aboni gur birudde wngwi tini.